Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Menteri Perhubungan Republik Indonesia resmi membuka kampanye keselamatan pelayaran nang digelar di Banjarmasin tengah hari Rabu 25 September 2025. Kegiatan ini menjadi bagian dari upaya pemerintah dalam memperkuat kesadaran warga, khususnya nelayan, agar menjadikan keselamatan sebagai prioritas utama dalam aktivitas pelayaran maupun melaut. Menteri Perhubungan Republik Indonesia Dudy Purwagandhi resmi membuka kampanye keselamatan pelayaran nang digelar di Banjarmasin tengah hari Kamis 25 September 2025. Kegiatan ini menjadi bagian dari upaya pemerintah dalam memperkuat kesadaran warga, khususnya nelayan, agar menjadikan keselamatan sebagai prioritas utama dalam aktivitas pelayaran maupun melaut. Kegiatan ini dihadiri pula Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Hasnuryadi Sulaiman wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda. Menteri Perhubungan Republik Indonesia Dudy Purwagandhi wayah ditakuni Prima TV menyatakan keselamatan pelayaran kada hanya menyangkut perlindungan jiwa manusia, tetapi jua bagian penting dari pembangunan transportasi maritim nang berkelanjutan. Ini sejalan dengan visi Indonesia Emas 2045 nang menempatkan sektor maritim sebagai salah satu pilar utama pembangunan nasional. Menteri Perhubungan mengajak seberataan urang, terutama nelayan, untuk mengutamakan aspek keselamatan sebagai bentuk tanggung jawab terhadap diri sendiri, keluarga, wan negara. Ini kita ingin mensosialisasikan apa, keselamatan, khususnya buat nelayan-nelayan ya di pesisir, supaya mereka lebih aware atau lebih peduli terhadap keselamatan. Kita juga tahu kan bahwa memang nelayan-nelayan kita ini tradisional sifatnya, sehingga bukan tidak mempedulikan mungkin mereka itu, karena terbiasa dengan kondisi bahwa mereka berlayar seperti ini sekian lama, sehingga hal-hal yang terkait keselamatan dalam era sekarang ini tidak terlalu mereka, bukan tidak perhatikan, tapi karena kebiasaannya. Jadi kita ingin memperkenalkan, menyampaikan kepada para nelayan bahwa perlunya safety seperti life jacket dan segala macam ya, kemudian lampu ya. Itu kita harapkan bahwa nelayan-nelayan ini bisa ke depannya lebih terlindungi lah dalam mereka melakukan perjalanannya ya, kurang lebih itu. Kemudian kita juga melakukan modernisasi, apa, digitalisasi kartu e-Pass ya. Tadinya pas buku nelayan, buku kapal itu biasanya dalam bentuk buku. Itu kita sekarang kertas, kita sekarang dalam bentuk kartu digital. Itu harapannya supaya tidak merepotkan, dan juga karena kalau kertas itu kan mudah rusak dan sebagainya. Dengan kartu ini, di situ ada informasi-informasi mengenai kapalnya, jadi lebih mudah buat para pemilik kapal maupun nelayan kalau mereka berlayar, sehingga itu bisa dipakai. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Hasnuryadi Sulaiman menyatakan pentingnya sinergi antara pemerintah pusat, daerah, wan warga untuk membangun kesadaran kolektif mengenai pentingnya budaya selamat di laut. Provinsi Kalimantan Selatan, pertama terima kasih dulu kepada Pak Menteri, Pak Dirjen, dan seluruh jajarannya. Kita semua tahu ya, kita ini mencari nafkah karena cinta dan kewajiban kita pada keluarga. Khusus pada para nelayan yang tadi disampaikan oleh beliau, tolong juga perhatikan keselamatan kita semua. Kalau kita cinta dengan keluarga kita, kita mencari nafkah untuk keluarga kita, prioritaskan keselamatan kita. Oleh karena itu, disiplin tentang semua aturan itu adalah hal yang wajib. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang disampaikan oleh Pak Menteri, Pak Dirjen tadi betul-betul bisa kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Dan terima kasih atas bantuan fasilitasnya tadi. Mudah-mudahan semua bimbingan dan arahan dari Pak Menteri bisa kami laksanakan sebaik-baiknya untuk kemaslahatan masyarakat Banua Kalimantan Selatan tercinta. Amin. Allahumma amin. Dalam kesempatan ini, Kementerian Perhubungan menyerahkan sejumlah perlengkapan keselamatan wan dokumen penting kepada nelayan, di antaranya buku pelaut merah, e-Pass kecil, surat keterampilan berlayar, serta life jacket. Penyerahan ini diharapkan dapat mendukung kegiatan nelayan sekaligus memastikan mereka memiliki standar keselamatan nang memadai.